Mae bod yn deulu yn wych. Mae werth chweil, mae'n hwyl, ond mae'n gallu bod yn heriol iawn hefyd, yn waith caled hyd yn oed. Mae angen help ar bawb weithiau, hyd yn oed fi. Mae cyngor bwrdeistref sirol Conwy eisiau cefnogi teuluoedd cymaint a phosibl. Felly, rydym yn datblygu canolfannau teulu ar draws y sir. Maent yn agored i fabanod, plant bach, plant hŷn, pobl ifanc yn eu harddegau, cyplau, mamau, tadau, gofalwyr, neiniau a pheidiau. Mae canolfannau teulu yna i bawb. Fel ysgolion, rydych mewn cysylltiad gyda theuluoedd. Mae'r gefnogaeth gywir ar yr adeg gywir yn helpu plant a phobl ifanc i fod yn barod i ddysgu. Mae cysylltu teuluoedd a'i ganolfan deulu leol yn gallu bod yn rhan o hyn. Mae'r ysgol yn gweld yr anghenion bob dydd sydd gan deuluoedd. Mae sut mae bywyd cartref plentyn a'r ffordd y maent yn cael ei rianta yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr i ddeilliannau dysgu a lles. Mae canolfannau teulu'n agored i bawb. Dydyn ni ddim angen rheswm neu atgyfeiriad. Mae cefnogaeth yn dechrau'n aml gyda choffi a sgwrs. Mae teuluoedd yn aml angen clywed am rhywbeth sawl gwaith a gan wahanol bobl a llefydd cyn iddyn nhw ddod draw. Rydych chi'n rhan bwysig o'r tîm. Siaradwch gyda theuluoedd am eich canolfan deulu a'i cyfeirio ati. Mae canolfannau teulu'n llefydd cyfeillgar am ddim sy'n agored i bawb, gan roi lle i deuluoedd gael cyngor a llais. Mae'n fan yn y gymuned lle mae cefnogaeth a gwasanaethau'n dod at ei gilydd. Dwi'n caru fy merch. Mae gan fi awtistiaeth, a byswn i ddim yn newid un peth amdani. Ond fel teulu, mae'n teimlo eich bod yn brwydro ymlaen bob amser. Heb y lle yma, byswn wedi meddwl bod y 2 flynedd diwethaf yn amhosib. Rydym yn dod yma ac mae'n yna wybodaeth, mi wnaethom ni gyfarfod teuluoedd eraill a dydyn ni ddim yn teimlo mor unig. Roedd yn gallu siarad gyda phobl, roedd yn teimlo fel bod tîm o'n cwmpas ni. Mae'r cyfan yn helpu. Mae'n gret cael rhywle elw heibio a siarad am bethau. Mae wedi bod yn ddefnyddiol iawn. So heb y ganolfan deulu, fe allwn ni byth yn gadael y tŷ fwy na thebyg. Dwi'n mynd i deimlo'n isel. Dwi'n cael trafferth esbonio pethau ac yn pryderu am bob peth. Rydw i'n cerdded i mewn i fama achos bod rhywun ar gael yr ochr arall i'r drws bob amser sy'n barod i gael coffi efo fi ac mae hynny'n gwneud gwahaniaeth. Mae canolfannau teulu'n cynnig cymorth a chyngor, grwpiau cefnogi, datblygiad iaith, sesiynau chwarae, cyfleusterau cresh fel bod rhieni'n gallu cymryd rhan mewn pethau, cyngor a dosbarthiadau rhianta, datblygu sgiliau, cefnogaeth ymwelydd iechyd, mynediad at wasanaethau eraill y gallech chi fod eu hangen, grwpiau tadau, sesiynau yn y gymuned cyfagos, unrhyw beth a fydd o fydd i deuluoedd yn eich cymuned, a lle i ymlacio a chyfarfod pobl newydd. Maent yn dweud bod angen pentref i fagu plentyn. Mae canolfannau teulu'n dod â'r gymuned honno at ei gilydd.